parça parça. Yaşamak istiyorum. Yaşamayı bu soğumuş cehennemde. Ölü bir dost gibi içim titreyerek düşünmek değil sade. Yaşamayı yaşamak istiyorum. Bu küfür değil, küflü rüzgar. Bu silsilesini düzdüm koridorlarına. Demirli dosyalar gibi sıralanmış kapılardan ayaklarımın dibine kadar sokularak ve sezdirmeden üfleye, parmaklarımın uçlarını kemiren bu kıllara ağarmış fare. Ne bilir, ne anlar ki çocuklardan haber vere. Hem verse de ne umurum, ben ki muhabbete mahkumum. Çocuklardan haber değil, çocukları güneş kokan enselerinden koklaya, öpüp ısırmak istiyorum. Bu uzaklardan üreyen zarlar ki şehirdir. Üleşemiyorlar zar gece denen kemiği. Erken o bed sesli avcı ezanı Muhammed'i önüne katıyor onca Yezid'i. Allah ekberdir, Allah eksperdir. Lakin inliyor gece uykusunda mahir ve hep böyle demeç verircesine sayıklayan şerif oğlu. O Allah'lığını bilsin diyor, ben kulluğumu. Velhasıl her gece uykusunda bağırıp çağıran, ağlayan, gülen, konuşan, isyan eden, yalvaran, küfreden, diş gıcırdatan, Adem babalar arasında, bu damsız damda, bu havasız havada, saf şair olamıyor adam. Sökmüyor sırf şiirsel yorum. Hani ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum diyor ya Nazım. Ben de artık şiir düzmek değil, şiiri düzmek istiyorum. Sen değildin görüş günü tel örgüden görünen, boncuklarla işlediğim suretindi o senin. Gölgenin güneşi nispeti leylim. Hem ben seni görmekle görmüş değilim. Görmedikçe gözlerinin gördüklerini tekmil, sabahları çarşıya giderken örneğin. Gece dışarıda kalmış, üşümüş, tüyleri ıslak bir kedi gibi. Nasıl ayaklarına sürtünüyor komşu arsadaki yeşil ve tam köşeyi dönerken ıhlamurların orada. Eteklerini beline sokmuş, vallahi billahi ha. Nasıl tıpkı Esma'nım gibi çamaşır yıkıyor sahi. Görmedikçe gördüğüm bu mucizeleri, görmedikçe senin gözlerine evreni, göremiyorum ki dünya gözüyle seni. Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi yavrum? Ben aslında seni görmek filan değil, düpedüz seni istiyorum. Methetmek gibi olmasın ama yaşamın benim en güzel şiirim. Can Yücel.